Николай Федорович Борисов «Фронтовик эргиллиитэ» Ала-тала ычык ойуурдаах эргэнэ тыалары быһыта түһүтэлээн, утуу-субуу тарҕанан сытар сыһыыларын оттоон түбүгүрбүт отчуттарын атаартаан, нус буолбут соҕуруу алаастары кэрийэн, былыргы сыарҕа суолун батыһан, Мохсоҕол күөлэ диэн дьоҕус ходуһалаах, билиинэн быысаһар бөрө күөллэрдээх алааска түөртүүр ыам ааһыыта аҕыйах кус тутуурдаах киирдим. Чычаас кытыйа түгэҕин санатар, иилиир сыыр сирэйинэн сыһыытыгар диэри үүммүт дьылыһын тиит тыалаах алаас сир. Сахалар бытанан олорбут сахтарынааҕы сир-дойду аайы үгүстүк түбэһэр аата-ахсаана биллибэт чоҥолох алаастарыныы дьоно-сэргэтэ көспүтэ ырааппыт. Күөлтэн санаа курдук эниэтийэр, күн уота сырайар халдьаайы хонууну батыһан олохсуйбут хас да ыал өтөхтөрө эрбэһининэн, сэтиэнэҕинэн саба үүммүттэр. Хаалбыт эргэ дьиэлэри тутуу маһа күндүркэйэн, көлүөнэлэрэ кэлин көһөрөн ыллахтара, оттукка туһаннахтара. Урукку дьирээ үлэһит иччилэрин аныаха диэри санатан, түөртүү үүттээх аҕыйах бүтэй остуолбалара, оронон да көдьүүстээбэт балаҕан баҕаналара одон-додон туртайа хороспуттар. Арай былыр тооролор хос эһэлэрэ бөдөҥ тиит маһынан охсубут, кэлин улам колхоз бас билиитигэр биллибэтинэн киирэн, бааһынаттан хомуллан сынньыллыбыт, куурдуллубут, туораах бурдук кутуллан уһуннук туһалаабыт, аны кэлэн көтүллэн да аныгы сопхуос тиийиммэт баайын-дуолун хаҥаппат, сиппэтэх силигин ситэрбэт туруктаммыт, былыргылыы иһиттэн үүт устун угуллан, олуурунан хатанар кыра маҥхааһайа алааска кэлэн ааспыт күүрээннээх, күргүөмнээх олох саҥарбат кэрэһитэ буолан, суос-соҕотоҕун тыа саҕатыгар харааран көстөр. Кыра саастаахпар аҕыйах сыл олорон, сүүрбүт-көппүт сыһыыбынан дуоһуйа хаамтым. Алааска тэпсиллибит суол-иис, ыһыллыбыт бөх-сах көстүбэт. Оннооҕор бу кэнсиэрбэ дэлэйбит үйэтигэр сир-дойду аайы аата-ахсаана суох быраҕыллар кураанахтаммыт бааҥканы да таба көрбөтүм. Моой оттуур олохтоох оҕонньоттор аҕыйаан, сыһыыга хотуурдамматахтара ырааппыт. Тыыннааҕар Өчөй Дьөгүөр ходуһаны тыырдаран оттуур дииллэрэ. Ол кырдьаҕас биһээл, бириинчик муҥутаан оттуур сирин киртитэн бэрт ээ. Оҕо-уруу айманар, хороҕор муостаах айаатыыр, сыспай сиэллээх кистиир, һаха сүпсүктээх олоҕун умнубат умнубут алаас санныгар ох сүгэһэрдээх, илиитигэр сүгэ тутуурдаах, икки атах аймаҕа үктэниэн иннинээҕи былыргы үйэ, дьэ төннөн, алаас урукку чөлүгэр түспүтүнүү налыйбыт, наскыйбыт. Сыһыы ортотугар үөннүүр, көйүүрдүүр, дааҕырҕаан күндүлүөн да баҕарбат алааһы баһылаан, көһүлээн күннүүр-күөнэхтиир соҕотох тэһии тураах ойуолаан догдоруҥнаан иһэн харса суох сар-сур сапсынан тэйэ көтөр. Олохтоох кырдьаҕас элиэ киһиттэн тэһииргээн халлааҥҥа тайаарар. Алааһы биир тэҥ эргийэр тыа тииттэрин чыпчаалларынан муҥура көстүбэт өндөл күөх халлаан эргиччи иилэнэн, үрүҥ күн сырдыгын анныгар ама бу чөҥөрө алаастан ураты ордук дойду баарын булуо буолуо дуо диэбиттии эйгэ күһүҥҥүлүү сиэдэрэйдик симэммит, күөлүн уутун ньуура мэндээрэн, нус баран сатыылаабыт. Киэһээнэн сиртэн тэйэр сардаҥаламмыт, саҕахха дьулуһар дьааһыгырбыт күн үрдүнэн тэнийэн, тахсыбыт үрүмэ былыты сандаарда кыыстарбыт. Билии дьара уутугар имсүтүүтэ дэҥ-дэҥ аһыыр кус киирэрэ, үргүтүллүбэт күөл ыттарыа диэн эрэх-турах сананан оҕо сылдьан бысталаммыт сиэрдийэлэри сааһылаан хахха оҥостон олорор сааскы дьүдьэх кунан Тэлгэммит тириититтэн эрэ кэҥэс хордоҕойбун хойуу тарба оттоох былырыыны уҥуор-маҥаар кэһэн, Адам дайыкката сээппээн оҕонньордуун сааһыары куйуурдуу чүөмпэлэринэн туһулаан таба үктэнним. Дугдам сэмнэҕин сөргүтэн доҕордуу эрэһиинэ мончууктары чүөмпэ уутугар түһэртээн олохпун булуннум, атын алаастарга ытыллан уйгурдуллубат кус киирбэтэ. Борук-сорук сырдыкка бигэппит хараҕым иннигэр ааспыт сыллар утуу-субуу ойууланан истилэр, дьиэ-уот бу баардыы барыйан көһүннэ. Кыһынын аччык суор тыаҕа тоҥон охтор, күһүнүн күүһэ эстибит тураах кураанах өтөх саҕатыгар сытан хаалар. Оҕо-уруу Түүйэн да көрбөтөх күнэ-дьыла сабардаан кэлбитэ. Күһүөрү оскуола аһыллыан иннинэ оччотооҕуга аҕыйах ыаллаах буолаас куулатыгар сайынын бэйэбит хортууска толору баһыллар соһуччу кэлэн аҕыйах күнүнэн салаан ааһар былыт курдук хойуу үөрдээх аһыҥаттан өрүсүһэн эрдэ илиинэн охсон этирик иэннээбит синньигэс хонуубутугар сыарҕалаах оҕуһунан от кэбиһэ сылдьыбыппыт. Сэрии иккис сылыгар илиилэрин, атахтарын онно хаалларбыт ыараханнык бааһырбыт фронтовиктар сиикэлэлээн төннөр кэмнэрэ этэ. Өстөөх суостаах уотуттан тэйэ-тэйэ кимэ сатыыр окуопаттан хат үтүрүллэн, эмиэ чугуйар, оччотооҕу тыын-тыыҥҥа харбаһар сырыылаах буойуннар мэтээл, уордьан оннугар түөстэригэр ситэ-хото оспотох баастаах, хутаабыт дойдуларыгар кэлэллэрэ. Оҕо-уруу оҕонньор эмээхсин бука бары сэрииттэн ылар иэстээх буоламмыт алааска киирэр суол аартыгыттан харахпыт арахпат. Ол күн мин икки өттүбүттэн кыргыттарга да көмөлөһүннэрдэрбин төһүү үлэһит ахсааныгар киирсэн быыс-арыт булбакка хайын бэйэм чөкөлөөбүт тэттик бугулларбын оҕус сыарҕатыгар уган мадьыктаһарым. Көрүөҥ, саллаат иһэр, хаһан да тото мэччийбэтин мэччийбитин биллэрбэт, быыс эрэ буллар оту халаан ылар түктэри кэмэлдьилээх оҕуһун муннун ситии быатын санныгар биллэҕи быраҕан сиэтэр-соһор икки ардынан сарсыарда эрдэттэн күн киириэр диэри ходуһаҕа бугултан бугулга атах сыгынньаҕын төттөрү-таары мэскэйдэнэр унньуктаах дьарыктаах Өлөөнөчөөн кыыс чаҕаара түстэ. Хайалара иһэр эбитэй? Көрөн чөрбөһө түспүт оҕолор ортолоругар симик саҥа иһилиннэ. Күн уотуттан туртайбыт гимнастеркалаах, киэҥ галифе ыстааннаах, сотолорун ыраахтан инньэтэн көрдөрөр эриммит обмоткалаах, оччолорго солдатскай диэн убаастанан аатырар саллайбыт бачыыҥкалаах киһи синиэлин санныгар бүк быраҕан илистибит быһыынан нөрүччү туттан, үрдүк оспуоһу сыарҕа суолунан түһэн ортолообут. Сайын устата ардаабакка кубарыччы куурбут алаас сыһыытын курааннаан эрдэ хагдарыйбыт тыаны тула көрбөхтүүр. Биһиги үлэни-хамнаһы сонно тута хаалларан, уһун сайын устата оҕону-урууну баһылаан, көһүлээн от бурдук хомууругар үлэлэтээччи, ол былаһын тухары киһини олордон сынньата түһэр диэни отой билиммэт хаар маҥан баттахтаах билигин да лахса иҥиир ситии эттээх-сииннээх Күүрбүт тымырдара көстө сылдьар кылгас ньыгыл моойдоох, өндө оҕонньор мөҕүттэр сытархай куоластаах хаһыытыгар кумаардаан да көрбөккө, сыыры түспүт киһиэхэ утары сырыс. Маҥнай утаа сэрии топпот маҥалайа хомуурга барбыттары кэмчилээн төнүннэрэр кэмигэр оҕолор халлааттара оннук көстөр үгэстээх этибит. Кэлин үөрүйэх буолан да сырыы аайы ситиһиллибэтэх эрэллээх хаалар дууһабыт олус дириҥник муҥатыйарыттан эбитэ дуу, ыраахтан ордугургуу көрөрбүт. Оо, эйэргиирэ Бүөккэ, эчи хаарыаныы, тулуйан тутуллубат баҕа санаа Өлөөнөчөөн түөһүттэн төлө көтөр, сонньуйбут кыысчаан саба түһэр убаҕас хара баттаҕын бэгиччигинэн арынан, баҕар өссө ким эмэ киириэ диэн эрэнэн тыа саҕатынан суолу туруулаһан одуулуур. Иккис хомуурга түбэһэн барбыт аҕатын ахтара сүрдээх. Эйэргиирэби бары билэбит. Кыстыкка, сайылыкка атылыы ааттаах дьонтон арааран араспаанньатынан ыҥырааччылар. Дьүһүнэ-бодото олус да хотторбут, буомуран да төннүбүт. Саас аайы убайынаан хаҥыл аттара айааһаан, күөл мууһун хаарын тула типтэрэн холоруктаналлара. Үлэ кэнниттэн сайынын бу дэхси кырдалга үөлээннээхтэриниин түмсэн мохсуо бырахсан быыппастара, лаптаа оонньуутугар сүүрэн чөрөйөрө бу баардыы санаабар охсуллан ылла. Уһун сайын устата биирдэ сиигирбэккэ хайыта хаппыт кырыыстаах тэлгэһэнэн сэлэлии хаамсан дьиэҕэ күннэри-түүннэри бүппэккэ түбүгүрэр үлэлээх Даайыһы ыҥыра ыстаннылар. Киирэр аан хаҥас өттүгэр турар олох маска фронтовик ыараханнык олордо. Сэниэ ылынаары ыарыытын тулуйан тыына сатаата. Эргэ синиэрин үөрэх оҥостубут быһыынан уҥа ньилбэгэр алаһа дьиэтигэр кэлэн киирбитин өссө да итэҕэйбэт курдук биллэҕи уурда, онтон титирэс илиитин ыараханнык көтөҕөн, күн-дьыл мискиирин тулуйбакка төрүкү өҥө кубарыйан ырааппыт, кэтэҕэр кэтэрдиллибит сулустаах пилоткатын сэрэнэн устан чараас да буоллар элбэхтик туһалаабыт тыын наадалаах таҥас курдук туттан, бүк суулаан синиэлин үрдүгэр аргыый уурда. Даайыс таһыттан дьиэҕэ көтөн түстэ. Көстүбэт күүһүнэн эмискэ үөскэ астарда, чугуйда, тохтоото. Тутуһаары уунан киирбит титирэс уҥуох тарбахтардаах илиитин өйдөммөттүк сараҥнатта, икки сыл иһигэр маҥхайа охсубут баттаҕын харбаммахтанна. Бу быстах түгэҥҥэ кини мөрсүөнүгэр күүстээх үөрүү, соһуччу уолуйуу чинчийэлэ ойууланнылар. Онтон оттон кини Иннигэр олорор дьүдэх киһи сирэйин саһарбыт тириитэ тардыалаан ылаттыыр, таҥаһын аннынан дар уҥуоҕун уҥуоҕа титириир. Доҕоро Бүөтүр, киниттэн маннык киһини ылан илдьибиттэрэ дуо? Ким бу айылаах кэбилээн төнүннэрдэ? Туох иһин? Даайыс сүрэҕин харбанна. Кэргэнэ киирбитин билэн, «Мааһай ханнаный?» диэн иһиллэр-иһиллибэттик сыгынас дорҕооннору түөһүн иһиттэн ыраахтан ыган таһаарда. Ити кини уолун аата. Мааһай сааһынан төһө да кыра буоллар мэччирэҥ эрдэттэн халтаҥнаан, сэдэх оттоох куруҥҥа ыһыллар ынахтары манаһар. Киэһээҥҥи ыамҥа кэлиэҕэ, сут сылга аччыктаан быстарбатах, төннөрүн тыыннаах кэтэспит уола үлэлиир сураҕын истибит саллаат үөһээ тыынна, сирэйэ-хараҕа кэм сырдаабыт сибикилэннэ. Ол эрээри оҕотун аҕата кэллэҕэ, оннооҕор сорохтор киһитин кыайарынан көрүө-харайыа, оҕотун аҕалыа, киһи хара оҥоруо, Даайыс улам уоскуйан, санаата-оноото кэҥээн, умнан турарын өйдөөн хап-сабар сылабаарын үрдүгэр түстэ. Мааһыйтан сиэттэрэн дьиэ иһигэр итии сүүрээн киирбитэ билиннэ да, тыҥаабыт бопсорор түгэҥҥэ атын кэпсэтии тахсыбата, «Дорообо, дыраастый, мэлигир» Ол эрэн санаата сыыйа кэҥиир Даайыс эйэҕэс мичээрэ, ыараханнык бааһыран быстар аҥаара ордон эргиллибит саллаат сүүһүн аннынан кинитээҕэр ордубатах бодолоох доҕорун аһынан көрөр хааннырбыт ыарахан харахтара ыраахтан көрсөн, дириҥ ахтылҕаннаахтык, истиҥ иэйиилээхтик эҕэрдэлэстилэр. Фронтовик биһигини кэриччи көрүтэлээтэ. «Ньукулай, саҥа таһаарда уонна киириэҕиттэн ыбылы тутан олорбут уҥа ойоҕоһуттан илиитин арааран, кылгас суон тарбаҕын хамсатан, оҕолор ортолоруттан миигин ыҥырда. Аҕабынаан тапсаллара. Чугаһаабыппар баттаҕым кыптыыйынан кырыллан күлтүччү эриэннэммит төбөбөр ыарахан ытыһын уурда. Мин тобуктуу түс. Титирэс илии ытыһа сыгынньах көхсүбэр тиийдэ. Ити наҕыллык сыҕарыйан, сэрэнэн таарыйар томороон тарбахтар аргыый сиһилии имэрийии иэйиилээх дьайыыта ырыган көхсүбүн уҥуордаан, дууһабын дириҥник таарыйан, ахабын санатта. Таптыыр аҕам таарыйар ахтылҕаннаах илиитэ мин ытаан тоҕо бар. Бу уол туох буолан өрө мэҥийдэ, тохтоон охоо, дьиэҕэ киирбит өндөк оҕонньор дьарыйар да саҥатыгар бас бэриммэт киһи буол, мөхтөр да аһыныгас, эйэҕэс. Маҥнайгы хомуурга ыҥырыллыаҕыттан тыыннааҕа, өлбүтэ отой иһиллибэт аҕам ахтылҕанын, сэрии содулун этэргэ тыл көстүбэт эрэйэ-буруйа, аас-туор олоҕо сылынан муспут хараҕым уутун бу түгэн ылан, буруо буорах сыттаах эргэ синиэлгэ харысхала суох сүүрдэн дэлэччи иҥэрдэ. Көхсүбүн имэрийэрин тохтоппот саллаат көмүскэтин кэмчи сылаас уута халтаҥ кэтэхпэр хаадьаа таммалаан сыгынньах моонньугар сүүрэрэ. Аһыыр кыһалҕатыгар үтүрүттэрэн фронтовик эмтэнэрин оннугар аҕыйах хонукка сэниэ ылынаат, колхуос үлэтигэр көрдөһөн тахсыбыта. Сэриигэ ылбыт баастара көһүөркээн аһыллан, аҕыйах хонугунан илиигэ киирбитэ. Суругу-бичиги билбэт, нууччалыы тылын күннээҕи наадатын бу диэн сатаан аахсыбат, үөскээбит алаһа алааһыттан сааһыгар тэйбэтэх, муҥутах саха буойуна, сэрии уотугар киирэн ыар бааһы ылан, сиргэ охтуор диэри төһөлөөх сору-муҥу эҥэринэн тэлэн, этинэн-хаанынан илэ-чахчы билэн төннөөхтөөбүтэ буолуоҕай Ол аас-туор дьылларга от охсон, мустаран, бурдук быстаран, сыстаран, оҕунуох оннугар күннэри-түүннэри чытызы тыраахтар уматан үлэлиир, бүтэн быстыбат чуукатын эрбээн, ыраахтан ол сэриини сэмэйдик өйөөбүт бары мааһайдар, эһиэхэ, Улуу Кыайыы халлааттарыгар күн-дьыл ааһан истэҕин аайы сүгүрүйүөх баҕабыт күүһүрэн, күүркэйэр Санаабар аралдьыйан лаппа хараҥарбытын билбэккэ хаалбыппын, сарсыарда эрдэ саҕах суһуктуйуута киирэн дугдабар эмиэ олороору маҥхааһайга утуйа таҕыстым.